Shalom, Shalom. saluhut parhalado HKBP Serpong, pasahaton, selamat hari Minggu, dung tahun baru tu hamu amanami inanami, na poso bulung na mandohoti parminggon sadarion. Marede mahita siang bukende nomor 40 ayat sada saat ayat tolu. Mari hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi perbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Ahu do alpa dohot omega, bonana dohot ujungna, nina Tuhani. Na adong dohot naung adong hian dohot naro, pargogo naso murung. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata, sian asini roham do ubahin sahat hami tu tahun na ibaruon. Hodo na mangaramoti hami di bagasan tahun na salpui. Saya si maroham, saya unang tulak hami nuai. Saya dongani mahami di bagasan tahun na ibaruon. Pasu-pasu hami, rodiak kaulon na denggan, nahu ulah hami, marhite-hite guarmu. Alai nagumodang, pasu-pasuhon mahatam na badia itu rohanami. Asa gabe na ibaru rohanami. Asa tarpa masuk ho hami tu banua gijang, di hasusudani bohal nami. Amen. Mari demahita siang bukende nomor 75 ayat sada.
Tangyon hamuma patik ni debata di minggu dong tahun baru, imana tarsurat di patik parjolo, ro di patik paupaton. Patik parjolo, ahu do Jahoba debatam, ninna debatatta, dan jadi marakup ahu baenomu debatam. Patik paduahon, dan jadi gananomu jala dan jadi sumanomu, manang aha na di bano gijang, do na di bano tonga, tongaon rodina bagasan aek na ditoro ni tano yang go tunggabe si sobaun manang sioloan. Patik patoluhon, dan jadi dohonan goarni debata yang go soture dalanna. Ayhona uhumna do sugut akkana marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadion ari minggui, dina onomari ma ulahamu nasa silomu, alai anggo ari papitoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dan jadi ho mangula anggo disadari, manang anak mupe, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahamu, rodi pangisi ni hutan ni halap pe na mangebati hutam. Ay dina onom ari do ditoppa debata, langit dohot tano, dohot laut, do nasa isina. Dungi maradian do iba di hari papituhoni. Di bahani do ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan ni jala di perbadiai. Ima sahatna atong rap mangido gogo mahita tu debata mangulan na hobar tu patiki. Ale Tuhan debata saya pargugoi mahami mangulan na hobar tu patiki. Amin. Marende maita siang bukende nomor 620 sada ayat sada dot ayat tolu. Tatopotima dosata martang yang mahita. Ale amanami jala debatan nami na di badua gijang. Parasi rohana sumurung midahami. Hupartutudo jala hutopoti hami do dosa. Doho pangalason nami nagudangi di jolom. Tatap hami maritehite asini roham. Jala se sama dosa nami saluhutna. Ala ni pakokop ni anak hololongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amen. Baga-baga ni debata taringat tu hasesa ni dosa. Songonodo pangaholongin debata di Portubion. Pola do anakna na sasadai di lehon.
asa unang mago ganuk na porsia di ibana, asa hanguluan na seleleng ni leleng na di ibana. Hasanga poma di debata na di kijang. Amen. Marede mahita siang buken de nomor 120 tolu ayat sada dot ayat tolu. Tatangihon mahata ni debata turpu epistel di minggu sadaron, imatar surat di Yohanes sada, ayat sada saat di ayat sia, tajahama marsikat soring. Dimulanai nunga adong hatai, jala saur tu debata do hatai, jala debata do hatai. Salut nai marhite sian hatai do, ubay na menjadi jaladang adong nanggo sada sian naung jadi naso marhite siani. Na marsin nondang do panondangi di bagasan naholom, alaydang di jakun naholomi. Sitidangi do ibana ubay naro, asa di hati dakon panondangi, anggiat gabe porsia salutna marhite sian ibana. Alai nunga mandok ro ujuni tu portibion panondang nasitongi, nama nondangi nasa jolma, ima sahatna. Martua doaka na tumangion hata ni debata, jalan nau peopsa. Amin. Marede mahitas yang bukain di nomor 127 ayat sada dohot ayat 5. Ia kana
tindakon ma haporsiatai songon na hinatindakon ni dongata sa haporsion di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea ni debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit dotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana ditunubon di si Maria na gabe-gabe asianton di perbadia andorang suhabubuan. Ido tuhata na tumain na bernit di pangumuan silatus na mate tarbajal do ibana di aupinar silang na tua do batu bana toru. Mamula mangulu di hari patuluhon. Nama naik tu surgo lahudu tu siamun di bata Jehovah. Amanai pargogo na suatu dosani. Di simai bana memangula sogut kanoon makumi alak nama ngulu do namate. Au porsia to di perbadia. Jala adopsa dah huria nabadia. Huria atau panata Kristen karena badia. Ro di hasan dosa. Do di hatari mandok. Mulak mangulu sogut to halak nama mate. Do ya pikiru nasura sudah. Amin. Tapi kemat tikting di minggu ta sadarion. Perladoh kabisar pong pasahaton, selamat hari minggu jala selamat madohot di permingguan di Bagasiro, dohot patu pahon permingguan di Bagasat Ganub marsada-sada. Lasu hutma pasahaton nami sian perladoh selamat ulang tahun turuas ni huria nomor ulang tahun hari hadu tubuh dohot nomor ulang tahun parsaripeon di mingguan. Diramoti jala di pas-pasu tuhat mahita salhuna. Titing minggu 5 Januari 2025. Guarni minggu. Sadarion minggu 5 Januari 2025. Masuk mahita tu minggu dung tahun baru. Topik minggu sadarion ima nunga ditubus Jehovah bangsona. 2. Dedana tubuh. Dari Senin 30 Desember 2024. Di bahasa-bahasa Tuhata dosa dana bawah tu keluarga Lesivan Savenger Hasugian inang Triana Sukova Seberani masuk wik Patmos ipas dora dan laki nang natrasna titing perbagason titing paduahon nang majalo pasu-pasu perbagason ima Joan Carlos Menalu ruas niha kabisar pong resek serpong Yanakon ni amang situa saur marulitu amanalu inang lincina lubanggol dohot isfi hana Jessica sihite boru ni ruas ni gekisia tebing kandang Bengkulu boru ni amang tindang sihite inang heti Meliana Pandiangan pasu-pasu perbagason di Patupa di hari Sabtu 10 Januari 2025 pukul 8.30 WIB di Gereja KP Serpong, Resort Serpong. Program implementasi evangelism explosion di HKP Serpong. Dalam patupahan program seksi jending ima implementasi EE di tengah-tengah ni huria pengurus seksi jending merek rut akar ruas nang perhalalu ni huria nong hea madohoti pelatihan evangelism explosion asa gabe parsidoh tu tim seksi jending ima nalau madalani manang manobo akar ruas ni huria naso aktif di permingguan di lantongan ni huria tak. 5. Pembekalan proses HGP. Obar tu surat ni undangan ni epors HGP di tanggal 7 Rodi tanggal 10 Januari 2025 di patu pada pembekalan proses HGP periode 2024 Rodi 2020 lalu di PA Raja Tarutung. Borhak do Pendeta Samuel TH Ambarita songon salah presiden terpilih madohoti pembekalan prosesi. Saya di pas-pas Tuhan tama ulang pembekalan proses do keluarga. Suang-suang ni nang seluhutna akka amatna dohot inata preses nama dohoti pembekalani. Songonima suarani titing sedarion. Haturangan nomapi tani waktu akka barita titing dohot titing perhepengon.
Boy mata ida di ting naong disagihon di wea ganup week. Marede mahita siang bukede nomor 125 ayat sada sahat ayat 2. Marlas di rohanita, mamuji debata, ayas ini rohanai, rohamatu rohanai, umay luhay martumui, isang sadariyon, isang sadariyon. Dami ni di batan na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima mga ramuti ang kahati-hati do pikiran mo na be. Di bagasan Kristus Jesus Tuhat. Amen. Horas madihita sa luhut na. Salamat tau baru. Omari palimahon. Tumbongot hita di tahun 2025. Nang pinaluwas ni Tuhat na. 5 ari kadalani. Tentu dabba maumurhul dung sahat au tu serpongon 12 tahun na salpu. Tentu tabba masa tunuain ada Januari 2010 tu sonari Januari 2025. Tentu sahat ma tabba umur 12 tahun. So nak kamu saluhut na. Tabba ma umur muna, dung parsahat tu son Januari 2010, sa tu sonari, tabba ma 12 tahun. Ito kamu hiyam ma 2010 umur sa dia hiyam mamu. Jadi dang lampo sobe yaw. Lamma tua ma. Ay kung rabi nga tabba 12 tahun. Jadi siya tahun nasal pu mahu tinggal hon. Ala au padita Leonard Sigalingging, rap duhot inang nuaing, Simawati baru tapubulun. Rap nakin dohot buru dot hela buru dohot pahopu. Marminggu pagi lu nakin nasida jamualu. Tu serpongon jala maulate pinuji matuhani. Boyo pa jupang dohot hamu ruas ni Tuhan ta. Hakabipe serpongon. Dung siya tahun arong manang piga kasitu anong pangsiyon. Alimang ulo do be. Piga na king apadjupang kasitu anong pangsiyon ti kinarap. Aleng ko taong 2025 on, piga situa nanaing pangsiyon. Ima amang situa edison siya natin. Nang pangsiyon na mati. Taon noon. Ha? Nga pangsiyon. O berarti amang situa Adel Barto ade. Nanang pangsiyon amang situa Dr. Jupiter Siturus nanang pangsiyon natin. Sahat ma tu na pangsiyon natin. Ang guwaw ng taon naing pansiyon. Tangya ko kamu ma asa sehat. Ala kumuda kamu manadahami. Jadi siya kangad do martupol di son. Jala siyan 5 danaki. 2 ma hela nami. Sada maparumen nami. Jitulu mapahupu. Jadi upu gepariel ma. Hami nuain. Ima
Kami MPRS mantan Padita Resort Serpong. Ito tong sa iwingo do MPRS nama tong iba. Mantan Padita Resort Serpong mula tema baju pang nakingan do na duduay amang Padita RG Hutagaol. Mantan Preses AKBP sihat dobe amang natutuay Las Roja baju pang nakin ang nasugutan do inangido inang borsi majuta baju pak kami. Alani di minggu na parjulo sa hali dung tahun 2025 laos minggu dung tahun baru tajalo mabarita na uli siyan Jeremia 30 sada ayat 10 sahatu ayat 14 songonom madidog. Tangihon mahata ni Jehovah. Hamu aleke alia kabangso parbigo. Jala barita ho kamu may di pulo-pulo akan adao. Jala hata ho kamu. Ibana na paserakon Israel na julo. Laos ibana papunguhon muse jala ramotan na. Songon parmahan di punguan na. Ay nunga ditubus Jehovah Jacobi. Jala nunga di palua ibana siyan tangan ni nagumugo siyan ibana. Rodo na sida sogot uhun marulupulup di putsu ni Sion. Jala marongoman na sida mandapoton dengan basa ni Jehovah. Eme dohot anggur, dohot miyak, dohot anak ni biru-biru, dohot lebu. Jadi to dinasida ikon songon porlak natakas di aek. Jaladang be madate nasida. Jadi marlas ni roha madisi namar baju marhali kaliyang doh doli-doli rodia kana tua-tua. Jadi muba ma arsak nasida gabelas ni roha bahenokku. Jadi apulokku nasida hut palasokku dung salpu godok na nasailaon. Dungi marlubi-lubi matod dinia kamalim di tabo-tabo. Jala busuran bangsokku marsaulihon dengan basakku ninna Jehovah. Ido sahatna nuaing sukun madirim di 5 hari dung tahun 2025. Nungatakas marulupulup mulum. Nungatakas marlas nirohaho. Asa obar tuturpukon. Apakah kamu bersorak-sorak saat ini? Apakah kamu bergembira? Apakah kamu bersuka cita? Apakah wajahmu berseri-seri? Sampai saat ini dan juga sampai yang akan datang. Inilah kedua topik yang kita terima. Dung bongot hita tu tahun 2025. Topik na parjulo nang pinasa ni Upuye Purus. Padira Dr. Victor Tinambunan MSD. Sian Matius 25 di ngotamu do peyate. Gabi na poso haposan. Menjadi hamba yang terpercaya. Utarik matu diriku. Songo padita au. Iko padita na haposan au. Ditarik akasitua, diimplementasi hom matu dirina. Duat akacasi. Gabi partohonan, gabi parhalado, gabi situa na haposan mau. Gabi calon situa, calon partohonan na haposan mau. Buat tamu may jala, tarik kamu matu dirimu na. Gobar ho kamu matungulu muna songon ruas ni kuria manang songon halak Kristen. Saya harus menjadi Kristen yang terpercaya. Gabi halak Kristen na haposan. Jalan wain topik na paduahon na tajalo dung tahun 2025 didog nunga ditubus Jehovah bangsona. Dang didok naeng ditubus Jehovah bangsona.
Hatanaw. Tidak bisa kita pungkiri. Hatanaw. Kata Indonesia, Tuhan yang membebaskan umatnya. Sudah dibebaskan. Bukan mau dibebaskan. Nunga ditobus Jehovah bangsona. Bereng ma proses demi proses. Dipalua. Ditobus. Sian. Hatuban. Na pinakatuban. Nyala Mesir. Dieksoduskan. Dibebaskan. Ditebus. Tidak bisa umat itu sendiri untuk membebaskan dan untuk menebus mereka dari perbudakan Mesir. Tidak bisa. Tidak ada kekuatan mereka. Tetapi ada yang memberikan kekuatan. Kalau melihat dari segi kekuatan Mesir tidak akan ada dan tidak akan layak dan tidak akan bisa umat itu terbebas dari perbudakan. Tetapi dibebaskan, dieksoduskan, dimerdekakan dan sekaligus ditebus. Bukan perbuatan. Bukan atas kebajikan umat itu sendiri. Tetapi atas kebajikan Tuhan. Bukan karena kebajikan umat itu sendiri. Bukan karena kebaikan umat itu sendiri. Tetapi oleh karena kebajikan Tuhan sendiri. Yang membebaskan dan menebus umat itu. Nuhay na paduahon. Iko terbuang mabangsoi tu Babel. Guarpe na terbuang ati. Iko sahat mabangsoi harus sampai umat itu dalam pembuangan Babel. Karena apa? Harus 70 tahun. Guarpe na terbuang ati. Tentu teraniaya, tertekan, tertindas. Tidak ada kebebasan. Tidak ada kemerdekaan. Apakah itu karena kebajikan umat itu sehingga mereka terbuang harus mendekam selama 70 tahun. Bahkan dalam 70 tahun itu sudah meninggal bahkan menjadi sisa-sisa. Tetapi keselamatan penebusan Tuhan itu berlaku bagi umat itu secara umum dan Yehuda secara khusus. Supaya universal keselamatan itu. Itu sebabnya dikatakan debata paserakon sarupa songon masih. Ikut diuji do marhite api. Untuk pemurnian. Sarupa dia tiap kama ngakaina songon atoras kita. Mulu kacahaton anak kota buhado. Mekel duhita. Bagus anak papa mama. Ido. Manang muruk guhamu. Manang tarimas dohamu. Molo diulahon akay anak kote na sudinggan. Tadok do, hebat yanak kote, jago yanak kote daw. Toto ikaw tapasingot. Songodido de batadak kaya ACC. Bangso na'y mangulahon, hajahaton. Mangulo di baga sa dosa. Tetapi umat itu tidak mampu untuk mengecap, merasakan kebajikan Tuhan dengan bahasa ni debata. Malah mampu bangsa itu melakukan apa yang jahat di mata Tuhan. Itu sebabnya umat itu terbuang ke Babel di dalam pembuangan, masa pembuangan itu karena kejahatan yang dilakukan oleh umat itu yang meninggalkan Tuhan, yang mendukakan hati Tuhan, yang melukai hati Tuhan, yang tidak melakukan kehendak Tuhan. Itu adalah untuk ganjaran dan sekaligus pemurnian umat itu. Supaya umat itu sadar akan keberdosaannya. Sadar akan kejahatan yang dilakukan umat itu. Tetapi Tuhan yang menyerahkan, tetapi Tuhan juga yang mengumpulkan, Tuhan juga yang menjaga, Tuhan juga yang membebaskan, Tuhan juga yang menebus. 5M. Menyerahkan. Kenapa diserahkan? Bukan karena kebajikan. Dan ala ni dengan bahasa na niulahon ni bangsoi, upaya nagabi terbuang nasida,
Ubay na iko dibaga sa kabuangan nasida. Alay sa takirisap songon Yesaya 54. Huta di koko. Alay marhite dengan bahasa. Asiyak kuho. Tagan di parpiar ni muruku. Ketika Tuhan itu murka. Tuhan itu menyembunyikan wajahnya. Karena Tuhan tidak menghendaki kita melakukan kejahatan. Apa yang jahat di mata Tuhan. Karena itu rasakan kebajikan Tuhan dalam kehidupanmu. Pakilalaho madenggan bahasa ni debata di ngolum. Sahat tu dikion. Asa takas dipakilalaho ko. Asa takas menjadi suatu kesaksian untuk memberitahukan dan mengatakan apa yang telah Tuhan perbuat, Tuhan lakukan dan Tuhan berikan kepadamu. Aha naung pinatupan ni debata, naung pinasahat dona ni lehon ni debata tu saluhut na dengan bahasa ni debata. Amin. Dangalan niya burjut. Saluhut na ala dengan bahasa ni debata. Molo di paserak de batado bangsoi. Si paingot doi. Papitahon ngulu ni bangsoi. Jangan pernah akibat kesalahan dan keberdosaanmu menghilangkan rasa sorak-soraimu, rasa sukacitamu. Dan bui beminar pardo pahammu. Ala ni akadosa dot akajahaton. Kenapa orang tidak bisa bersorak-sorai? Tidak pernah dosa menimbulkan sorak-sorai dalam kehidupan. Tidak pernah dosa menimbulkan sukacita dan kegembiraanmu. Tidak pernah dosa itu membuat mukamu berseri-seri. Karena itu kita harus menjadi pengabar. Nababuahon dohot nama dok sudah dengan bahasa ni debata. 2 kali kata dengan bahasa ditaringoti di bagasan turpuk tahun. Atau 2 kali dikatakan istilah kebajikan Tuhan dalam kehidupan kita. Dengan bahasa ni debata. Ima papakinan nautibbo. Nasihat debata. Tubang sona sahat tuhita di tikion. Dengan bahasa ni debata, diulah debata. Nasitong, tutong-tonga di bangsonei. Tuhan tidak pernah melakukan yang tidak benar. Tetapi kebajikan Tuhan dengan bahasa ni debata. Mangulahon nasitong, mangulahon uhum hasitongan. Tutong-tonga ni ngulu ni bangsoi. Nape. Dang sitong ulahon do parangnya ni bangsoi. Buido hita songoni. Ay hola mancaludingkan bahasa ni debata aduh kita hanya mengecap kebajikan Tuhan. Taingok dulu tiki marun nabadia hita ti. Tung saya agid da ulau nabadia ya hadidok. Atong romahamu nungarade saluna. Ida jaladai hamuma dengan bahasa ni debata. Psalmen 34 ayat sia. Dipakilala kodo ka mga kainang. Remaja na posa itu semua karena kebajikan Tuhan. Holan alani dengan bahasa ni Jehovah do. Taringot tu dosa tape ikon dihokop, ikon ditobus, ikon dipalua. Harus dibebaskan, harus ditebus tentang dosa manusia. Karena dosa itu membuat orang menderita. Karena dosa itu membuat orang terpuruk. Karena dosa itu membuat wajah manusia itu tidak lagi berseri-seri. Dan minarbe pardopahan. Dan boybe marulu-pulu. Holan alani dosai. Curbudo alani dosai. Alay dulahun colmay dudusay. Sikop. Dengan bahasa ni debat. Unak kaya sukun. Dia hulongi debata doang. Ale sukun mangulum. Dia holongi hodo debata. Satu ujung ni ngulum doho makahulongi debata. Jangan ragukan bahwa Tuhan itu tidak mengasihi. Tetapi ragukan dan tanyalah hidupmu. Apakah kau mengasihi Tuhan sampai akhir hidupmu? Dari kamu
di ayat tulo ni turpukon. Ahulongon sa liling-liling na hubayin makahulong iho. Di bahini hudog-dugo humarititi asinirua. Aku mengasihi engkau dengan kasih kekal. Sebab itu aku melanjutkan kasih setiaku kepadamu. Jangan pernah bimbang dan jangan pernah ragukan. Tuhan tidak mengasihi engkau. Tetapi harus ragukanlah, bimbanglah terhadap dirimu. Apakah kamu mengasihi Tuhan? Dia hulungi hodo di bata. Sahat tu ujung ni ngulu. Waduh makahulungi di bata molo so dipakilala kodo dengan bahasa ni di bata. Bagaimana kamu mengasihi Tuhan? Kalau kau tidak mampu merasakan seluruhnya apa yang ada pada saya adalah karena kebajikan Tuhan. Nuai. Sedia dong ngulum. Dari manakah hidupmu? Molo di parhatu tu hodong ngulum. Siad debata. Ngulumi ikon mangulu di bagasat debata. Ido nakingan. Di epistili Yohanes ada ayat. Sadai. Ito ay nakin. Angko hata pamuka ni bebeltay di boto hamudo. Mana kata pertama dan tertua dalam Alkitab itu? Dimula ni mulana. Ditopa di batama. Pada mulanya. Bumi belum berbentuk dan gelap gulita meliputi samudra raya. Sian ibana do haroroan ni ngolum. Alay ngolum na nilehon ni debata dang mampu ngolumi. Mangulu di bagasat debata na mangalehon ngolumi. Gabi ngolumi, gabi dang marlapatan tungulu ni dongammu. Au dipakilala ko dengan bahasa ni debata. Naong manupuso, naong makoktopo, naong paluhoko, naong panguluhoko, mangalehon ngolu di ho. Ngolumi, ikon gabi mangulu di bagasan debata na mangalehon ngolumi. Ngolumi pe gabing hanguluan nang tuhalak na mangulu. Asa gabi rap mangulu. Hido tabu na da. Unang holam mancalo ngolu siya debata. Alay ngolumi laksohya mangulu di bagasan debata. Ido benaidok ko nakingan di ayat opati di Yohanes sadai. Di bagasan hataido hanguluan. Laos hanguluan ido panodang ni hajol mau. Nungaro panodangi. Aledang dijakon na hulumi. Napi ikot tayo na hulumi. Di bahin panodangi. Alani ido di ari parjolo di panopaw ni debata. Sa sitong na hanguluan las ni roha. Pasu-pasu doon na parjolo sa hali di top pa debata. Dungi makuling madibata. Karena enggak ada lagi tanda-tanda kehidupan. Bumi belum berbentuk gelap gulita. Tarulang tanoy jala holom di atas lugi. Dungi mangariap-riap matodi ni debata di atasnya kaayaki. Dungi makuling madibata. Jadi maho? Waduh. Jadi maho? Jadilah terang. Jadi parjolo dari topa debata las ni roha. Pasu-pasu dot hanguluan. Karena terang panodang. Namar pardomua doi. Tungolu las ni roha. Tungolu pasu-pasu. Doho tungolu haluan. Alay hahulomon. Dangadong disi las ni roha. Dangadong disi pasu-pasu. Dangadong disi hanguluan. Naadong disi arsak ni roha. Naadong disi ima toru-toru atau kutuk. Naadong disi ima kamatian. Alani ido dang bui hahulomon mangarajay hati urod. Alay hati urod do na mangarajay hahulomon. Alay dang dijakon na hulomi. Alay niya nga hulob beson. Nga hulob bedison. Borak nai. Maul nai. Saya nyon doh nyon. Itu tadi bodoh. Nah hinataw mo. Domu do tuson. Bodoh. Manang marbeli ka marabalangat do. Na di baga sa pikiran mo do di basta roham doho na hinataw mo, doho na niulahom mo.
odo nuhay. Mulubui ho mangulo sa tunuhay, parna puna ho dinaadong nuhay, unang doko ni ala ni kebajikanmu. Semua itu adalah karena dengan bahasa ni dibata, karena kebajikan Tuhan. Asa marlabatan pakokopon panobusion ni debata sahat do pakokopon do panobusion di bagasan Jesus Kristus na mangalehon haluaon hanguluan di tonga-tonga ni ngulum pasikopon las ni roham pasikopon ngulum asa marulopolop pasikopon las ni roham asa pardopahamu toktong di bagasan pardopahan na minar unang benamutung muka tunggu. Jangan lagi wajah yang kusam ya. Unang besahira na stroke be pardopahamu. Eluja maho. Mulo dibere ko na hinasuguhom mo terus stroke go. Hina. Saya nenggoy go makko. Luja sa diri ho si. Ala ingok ma. Naung ditubus Jehovah do. Naung ditubus Jehovah do. Halak na asin. Asarap marulupulup. Asaboy rap ro, makilalahon, majalo, dengan bahasa ni debata. Asaro marulupulo, dakuboto nakinga nakamanga kainang luar biasa serpong ini. Tadi pagi pun jam 8, luar biasa sampai keluar. Di banyak gereja kalau minggu pertama Januari, bahoras mati. Aliang ko serpongon, berbeda dari yang lain. Tadaro nang dilalahamu dengan bahasa ni debata. Itu tahe, marulupulo dah muna kisah jabu. Dengan muka berseri-seri tadi datang dari rumah. Manang mu tunggu. Muka tunggu. Manang di bagasan rimas. Manang di bagasan muru gohro tu gereja. Di sini kamu mengecap kebajikan Tuhan. Roho di bagasan rohana marulupulup. Lahu majalo dengan bahasa ni debata. Jangan kebahagiaanmu, sorak-soraimu, sukacitamu, kegembiraanmu disita oleh karena keberdosaan. Disita oleh karena kejahatanmu. Tetapi tetap sukacitamu, sorak-soraimu, kegembiraanmu. Karena kebajikan Tuhan dengan bahasa ni debata. Debata mangaleon hasitongan, mabain hasitongan, pasahaton hasitongan, nape sositonga kanguluta kaparangeta, dohot pabahenata, alay dang ditatap debata. Aka ulaw nasositong. Di padao de batado nasositong siyang ngolo ni Solmay. Ala ni ido di paibaru de bata, di apuli de bata, di pauba de bata, siyang ngolo na marana dari kehidupan yang berduka. Siyang ngolo na marhabot ni roha, ala di uba de bata, di leho de bata. Gabe las ni roha. Jangan kembalikan lagi hidupmu di dalam kehidupan yang merana. Di dalam kedukaan akibat daripada dosamu. Karena Tuhan telah memulihkan engkau. Karena Tuhan telah menghibur engkau. Karena Tuhan telah memperbaharui kehidupanmu. Karena Tuhan telah memberikan kebajikannya kepadamu. Asa marlebe sudi pabahenan ni dibata di ngulutaw. Unang marisuam. Ala nunga ditubus jali di paluah hita. Siya tangan ni nagumugos siya kita. Ala nido, rodo nasida sogot marulupulop di puci ni Sion jala marongoman nasida. Mandapoton dengan bahasa ni debata. Eme dohot anggur, dohot miyak, dohot anak ni biru-biru, dohot lebu. Jadi to dinasida ikon songon porlap natakas di air. Taman di rumah kita kalau ada taman. Tentu kita buat sebagaimana itu supaya indah. Dan olo kita, porlak, tarulang, porlak gudang akasuga-suga. Alebuado taman yang diairi dengan air yang baik. Rohatai ikong gabi porlak ni debata. Asa gabi parohon, akahanguluan, akalas ni roha taon, sadok ngulu taon, ala pabuan ang ditubus debata, ala nang tajalo kesejahteraan dan kemakmuran dan kekayaan. Itulah tanda dengan bahasa kebajikan Tuhan dan tanda pemeliharaan Tuhan dalam kehidupan kita. Tuhan bukan saja menyerahkan, tetapi mengumpulkan dan juga menjaga seperti gembala terhadap kawanan dombanya.
Didok di son 4 hal. Eme anggur dohot miyak, dohot anak ni biru-biru, dohot lob. Gandum, minyak, anggur, anak domba dan lembu sapi. Ini adalah gambaran kebajikan Tuhan. Ini adalah gambaran pemeliharaan Tuhan. Sikop dengan bahasa ni dibata. Pangaramu itu ni dibata di ngulung. Di Jabu ni sina suarang boras. Ada kau boras di Jabumu? Itu karena kebutuhan pokok. Kebutuhan utama, gandum. Ada ini benar saya manga kita nuai. Manga kita satu nuai ledang bui marulu-pulu buaru. So tunggu besok ya teperdegi ko nagka idah na talang itu kasi pangano ni. Sikop diliho tuho eme. Tuhan memberikan gandum kepadamu. Kau bisa makan. Tetapi kau tidak mampu bersuka cita. Tuhan menggembala hidupmu. Tuhan menjaga hidupmu. Selaku dia gembala. Kalau dikatakan di dalam Mazmur 23 itu. Tuhan adalah gembalaku. Takkan kekurangan aku. Jehovah dosi parmahan au. Dan tagamon hurangan au. Dia membimbing. Membaringkan. Menyegarkan. Memenuhi. Menutup. Maka kebajikan Tuhan mengikuti aku seumur hidupku. Dari kamu. Psalm 27. Luar biasa penggembalaan Tuhan terhadap yang digembalakan. Dari kamu miyak. Adong ko jabumu miyak. Bedura sa buhay manggoreng ate. Miyak rabut adong ko. Miyak wangi adong ko. Itu tongod dah. Miyak adalah untuk penguatan, untuk pengurapan. Miyak adalah untuk menyembuhkan. Miyak na khusus. Luar biasa minyak itu. Adong ko anggur diho. Ini adalah anggur lambang kemakmuran, hal yang terpenting dalam kehidupan umat itu. Di Palestina atau umat Israel digambarkan Tuhan menjadi kebun anggur Tuhan. Porla anggur di depan. Beri kamu Yesaya 5. Dinantikan Tuhan. Sudah dibuat segala sesuatu kepada kebun anggur Tuhan. Tidak ada lagi yang tidak diperbuat. Dinantikan keadilan. Yang ada kelaliman. Dinantikan kebenaran. Yang ada keonaran. Beri kamu Yesaya 5. Ay porla anggur ni debata do hita. Kebun anggur Tuhan kita. Sikap. Kesejahteraan dan kemakmuran diberikan Tuhan. Kambing domba. Biru-biru. Anak ni lobu. Tanda di pamelehonon. Tanda kesempurnaan dan kesucian. Untuk pengampunan dosamu. Tanda pakokopon. Yesus do biru-biru ni dia bata nama kokop dosa ni portibion. Dia lebui ho mangalang cegel. Sak tunuanya deh kan ini kan. Ay memang sikok do di pasak dia bata. Tada ni dingkan bahasa ni dia bata di ngulung. Tanda Allah itu menjadi gembala, mangaramoti ngulung. Dang di palua, dang di pasobu dia bata, di pasikop do. Nasa narikot di tonga-tonga ni ngulum. Di pasado tu ho kamorau. Di pasado tu ho kalas ni roha. Asa setok toko roma dapoto di bata. Di bagasan roha na marulupulup. Di bagasan akalas ni roha. Dohot boy na minar. Undang betongan ro. Di bagasan roha na magupu. Nunga di pauba di bata. Ngulum.
Sian ngulu na sumarlas ni roha, gabi ngulu na marlas ni roha. Dari kehidupan yang merana menjadi kehidupan yang bersukacita. Dari kehidupan yang berduka menjadi kehidupan yang di dalam sukacita dan sorak-sorai. Dungin na perpudi, aso na salah mangatusi hita. Ayat 10 patong porat do. Mulu sejahtera, busuran bangso ni di bata. Akan malim na pi kumbusuran. Dan gabi jumulo tungan malimi. Oma na dino na di ayat 10 pati. Dungi marlubi-lubi matod dini akan malim di tabo-tabo. Dan jiwa para imam akan dipuaskan. Dan umatnya kenyang akan kebajikan Tuhan. Odo tungai. Borak dua teh. Jangan kita salah mengartikan ini. Unang tongan da aka malim. Diduk di son. Marlubi-lubi. Sian aka bangsona, sian aka ruasna. Kalau umatnya kenyang. Tentu bahkan imamnya pun marlubi-lubi. Unang gabi torido kok kamu hepengo paditai. Borak doon na kan unang kan. Ang umuso ng paditay siya kita karubason ni na amang tayo ba. Una pala doksong ni. Asa buhay humarulupulup. Asa buhay humarlas ni Roma. Roma dapoton. Tuhan ni. Ay muluhol ako busuran. Hapi malim dang busuran. Muluholan malim busuran. Hapi hodang busuran. Buhado. Luar biasa. Rabdo kita macalo dengan bahasa ni dibata. Rabdo kita now ditubus dibata di bagasan Yesus. Amin. Mau lihat rohanami di huadi dibata Jehova. Aman amin. Naung mamakulingi kami. Marhiti hata. Saluhut na Tuhan. Ala ni dinggan ni basam do. Takas doho. Maroni rimas. Nabuy paserak kon manguhum golo namin. Ala niya kadusa. Hajahaton namin. Ala siyan holong ni roham. Do siyan dinggan ni basam. Di papunguho. Di ramutiho sa parmahan. Marado po na pinarmahan na. Jala di paluwa ho Tuhan. Ditubus. Sihan parhatubanan ni dosay. Anggo siyan hadirion nami Tuhan tang buhay be kami. Di paluwa do ditubus. Alay, tung takas to. Di paluwa jala ditubus so ngulo nami. Muli hati madiho Tuhan. Upak kilala ho kami madinggan ni basam. Babuwa naung ditubus so ngulo nami. Tuhan, sa itoktong madinggan ni basam, mangiutihut ngulo nami akan naposom calon naposom. Mangiutihut ngulo ni sadok akaruas ni Huriam. Siya muli na met sa tunong matua. Asa sa itoktong Tuhan, dinggan ni basam, mangiutihut ngulo nami, sa lilit kami mangulo. Asa sa di bagasan roha na marulupulop. Di bagasan las ni roha kami. Roma dapotok ko. Alatakas upak kilala ho kami denggan ni basam. Nasahat. Dingulo nami sahat to bason. Sungoni manipa taon 2025. Unang tadi kon Tuhan ngulo niya ka naposom calon naposom. Una tadi kon ngulo ni sadok akaruas ni Huriam. Semula namin masat tunang matua. Di Huriam makabi peser pongon na niuluhon ni naposom padita Samuel Abbarita. Nang pinaluwas mo do, nang pinilip mo gabi pareses. Di hakabipi. Jalan naong takas tuang penempatan na di distrik Borneo. Sunguni nang akan naposom akapungsional.
Asa tuktong Tuhan, pataridahon sa luhut akapasupasum dohot din kanibasa. Tutong-atongan niya karuwas ni Uriam songon akamalim. Songonin ang akapartohonan dito ngatongan ni Uriam. Takas Tuhan papatarhon din kanibasam. Tungulo ni Sadok akaruwas ni Uriam. Ala ni Tuhan, sikopgok matuhan pasupasum din kanibasam. Mangiutiut ngulo ni Sadok akaruwas ni Uriam. Asa say marulupulog, jala say marlas ni Roha. Ala naong tinubos mo Tuhan. Anak naong binasabasaw mo Tuhan, dito nga ni keluarga ni Ruas ni Uriam. Nung asahat ito nga ni keluarga ni Ruas ni Uriam, si basabasami. Ala ni Tuhan paso-paso madadana ng sorang. Ibur magudang, di baga sa kabisuhon, dohot di bagasan, ay pason, do gugu. Do marani dagi ng todiro kaparsa ito. Parguguan mo Tuhan, pahipasom mo na toras. Jala di bagas ako, lahu mangajari manugudugo. Pasikop po nakapangajarion, di pardagingon ng di partot tiyop. Asa magudang dakdanaki. Gabi dakdanak si Habiari. Gabi dakdanak na marbisok. So nguni mali Tuhan, dinanaing matsalo pasu-pasu pardungan saripion anak do boro ni Huriam. Asiroham Tuhan. Sahat mahatami. Sahat mapasu-pasu pardungan saripion ni. Jalatok taong Tuhan, dengan mamardalan di tikina. Adat di pamasu-masu ni anak do boro ni Huriam. Asa marsangap marmulia terpuji ho Tuhan. Songon itu anak kapartisipasi niya karuas ni Huriam. Dinalaw manupahi aka natal do tau baru. Gabi pasu-pasu may tutunga-tunga ni Huriamon. Asa gabi pasu-pasu tu sa do ruas ni Huriam. Pabuhali Tuhan dia kaparesas ng tarpilit. Songonin ang naposom padita Samuel ang parita. Na madohote pamuhalihon. Manguka diaripito sa tanggal siya. Sikop matuhan pambuhalihon ni. Sa sikop Tuhan nakapakubasyon. Dito nga to nga ni Ganuk District. Lahom manguluhon. 32 district ni Huriam HKBP. Ala ni Tuhan. Marhite dengan basam. Marulupulop. Marlas ni Rohama, sadok akan naong hinokok mo, naong pinaluam naong tinubos mo. Akaruas ni Huriam, akaparhalado, salong parhalado, ni Huriam HKBP, sarpomon. Sesa urasi doon sa pangalason namin. Di bagasan Jesus Tuhan namin, tangihon tangyang namin, jala uloy pangiduan namin. Amen. Maredehi talos tapasa mapiliata. Jesus,
Jong masalu na. Rohanu banginganami pagiyun Tapasa mapilian ng tapabungon to de bata martangyang mahita. Ali de bata manami na di banua gitsang. Odo haroroan ni salu sila lehon na ding gandok nasaw di basa na mauliutos. Upasatami masiyan na nilehom ito kami, pilihan nami tuho. Sejalo may gabiwak nochos di julong. Paso-paso may salaramoti aso para siya kami pilihanon. Pati bulan harachom di tunga-tunga ni huriam dohot di Portibio. Buhay marohan namin marititi to din. Asalam hutad da kami gudang ni silulehon mito kami. Asalam girgir kami mandok mauliate tuho. Marititi Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasa Aliyama namin na di banuagid siyang sa pinarbadiya magkuwar mo. Sa romaharachom mo. Sa umalomon di roham di banutong ngaon sungon na di banuagid siyang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siya pari. Sa madusa namin sungon panisa namin di dosa ni rongan na mardusa tu kami. Una kami to giyo tu pangucunan. Palua mahami siyan pangagom. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho, jala di pasaur hon madamena tutodim.